Уый зӕрхор зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сахаты фат амоны 19 сахаты ӕмӕ 30 минуты, ӕмӕ мах Моргуаты Лада ӕмӕ Къутӕрты Аида бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уын уыцы ӕмгъуыд рауайа цымыдисаг. Ӕмӕ уал уын радзурдзыстӕм, ацы бон историйы цавӕр цаутӕй баззад алы азты, уый тыххӕй. Ер се ппӕтыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ ахӕцдзыстӕм, фӕлӕ зӕгъӕм, абон 16 июны дунейы у Африкӕйы сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон. Уӕрӕсейы та абон зӕрдылдаринаг у цалдӕр зынгӕ цауӕй. Космосмӕ фыццаг хатт атахт сылгоймаг Валентина Терешкова. 1963 азы космосон нау «Восток-6». Уый уыд ӕхсӕзӕм советон космонавт. Уыцы рӕстӕгмӕ орбитӕйы уыд космосон нау «Восток-5». Космонавт Валерий Быковскийимӕ. Терешковайӕн та йӕ балц ӕнцон нӕ рауад. Йӕ уавӕр хорз нӕ уыд, фӕлӕ уӕддӕр космосы фӕци ӕртӕ суткӕйы, скодта борты боныг, иста ӕрвгӕроны къамтӕ, фӕстӕдӕр сӕ спайда кодтой атмосферӕйы фӕлтӕртӕ иртасынӕн. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ дыккаг сылгоймаг-космонавт та сси Светлана Савицкая, космосмӕ атахт 1980 азы 19 августы. Хъырымы та ацы бон цыг 1925 азы байгом ногдзауты ӕппӕтцӕдисон лагерь «Артек». Советон лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты бирӕ фӕлтӕрты бӕллиццмӕ фӕсарӕйнаг скъоладзауты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат. Байгом Сырх Дзуары Уӕрӕсейы ӕхсӕнады сӕрдар Зиновий Соловьевы хъӕппӕрисӕй райдианы арӕзт уыд рӕуджыты низӕй рынчын сывӕллӕттӕн. Уыдон-иу цардысты кӕттаг цатырты, чысыл фӕстӕдӕр та фанерӕй конд хӕдзӕртты 1930 азы Уӕллаг парчы сарӕзтой зымӕгон корпус ӕмӕ лагерь кусын райдыдта ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы. Артекмӕ бахауын бирӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕн уыд сӕ бӕллиц, лагерьмӕ путевкӕйыл лӕвӕрдтой кадджын хӕрзиуӕгау. Уый уыд нӕ цыбыр афӕлгӕст, фӕлӕ ма нӕм ис цымыдисаг дзуринӕгтӕ ӕмӕ сӕм рахизӕм йӕ рӕстӕгыл. Ӕхсызгон хабар. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндаг райдыдта йӕ сӕрдыгон фӕткмӕ гӕсгӕ кусын. Ацы аз дзы ахуыр кӕндзысты 412 сывӕллоны. Ӕфсӕнвӕндаджы ӕвзонг кусджытӕ равдисдзысты сӕ зонындзинӕдтӕ, хистӕр кусджытӕ та сын биноныгӕй бацамондзысты ацы къабазы сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ хицӕндзинӕдтӕ. Ахуыртӕ цӕудзысты профориентацион куысты фӕлгӕты. Цӕуӕм уӕдӕ дарддӕр, бирӕтӕ фехъуыстаиккой ахӕм дзырд куыд люпин. Ӕмӕ йӕ бирӕтӕ нымайынц дидинӕгыл, фӕлӕ у хъӕууонхӕдзарадон зайӕгой дӕр. У хъӕдурджынты мыггагӕй ӕмӕ йӕ хонынц цӕгатаг сойӕ, афтӕ егъау у йӕ хъомыс. Уыимӕ люпины хиаргъ у сойӕйы асламдӕр. Ӕвӕджиау холлагӕй хонынц, фос чи дары, уыцы адӕм, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ республикӕйы парахат нӕма у. Йӕ хорз миниуджытӕ йын раиртӕста хъӕууонхӕдзарады наукӕты кандидат, нӕ республикӕйы хъӕууонхӕдзарады сгуыхт кусӕг Хъӕстуаты Игорь. Бафӕлвӕрдта йӕ Заманхъулы быдырты. Цы дзы рауад, уымӕн хатдзӕгтӕ кӕнын нырма раджы у, фӕлӕ цӕмӕ гӕсгӕ раздӕхта йе ргом Хъӕстуайы фырт ацы зайӕгоймӕ, уый тыххӕй йын фӕлтау йӕхи афӕрсӕм. Мах уал ын зӕгъӕм, дӕ изӕр хорз. Де зӕр хорз, Игорь. Уӕ изӕртӕ хорз уӕнт. Ӕхсызгон ын у, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй Стыр бузныг мӕнӕн дӕр афтӕ. Ладӕимӕ куыд загътам, афтӕмӕй Лада дуцы хъуыддӕгтӕ мӕ гӕсгӕ хуыздӕр ӕмбардзынӕ, хуыздӕр цы зоныс. Хъӕууонхӕдзарадон равдыстмӕ гӕсгӕ нӕ. Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ кӕм загътам, зӕгъгӕ, у сойӕйӕ асламдӕр нӕ, уый цы Асламдӕр, стӕй бӕркадджындӕр афтӕ зӕгъӕм. Зӕгъдзынӕн, 105 азы нӕ республикӕйы цӕуы, ӕмӕ уыйас сагъд никуы уыди. Мӕнӕ фермерон хӕдзарады Хугаты Олег кӕм мӕхи хъӕуйӕн ссагътам 14 гектары. Ӕмӕ гъер мӕнӕ уырыссаг уый ӕмбарутӕй белок уырыссаг. Уырыссаг сойӕ ис, сойӕ кой кӕнӕм. Мӕ дзы ис 45%. Гъер люпины та ис 56%. Мӕ ма сойӕ уымӕй зын кусӕн у, уымӕн мӕ дих кӕнын хъӕуы. Йӕ змихӕн хицӕнӕй хъӕуы, йӕ мастӕн хицӕнӕй хъӕуы. Гъер мӕнӕ люпинӕн та рыссӕй ӕмӕ йӕм хӕццӕ холлӕгты урсаг дзы куыд и, уымӕ гӕсгӕ йӕ проценты фтауыс, ӕндӕр дзы ницы зын куысти. Мӕ дзы зӕгъӕн афтӕ ис, ӕз кодтон ӕмхӕццӕ холлӕгтӕ, мӕ-иу бафтыди суткӕ стурыл иу кило 300 граммы йӕ киломӕрдӕг. Ома йӕ байтауын хауы, уый зӕгъӕм, уалдзыгӕндмӕ, нӕ? Уалдзыгонд тауинӕгтӕ. Байтауын ӕй хъӕуы апрелы кӕрӕтты, майы райдайӕнты. Йӕ Мӕнӕ кӕй фӕзӕгъынц вегетаци, цас мӕ радты хор, уый у 120 боны. 120 боны гъер цы сорт райстам, уымӕн ӕмбал нӕй. Уый хуыйны дега. Мӕнӕ алы холлаг дӕр, сойӕ дӕр, сойӕ тынг тыхджын у, куы йӕ куы нӕ обработкӕ скӕнай, уӕд дуне знаггӕгтӕ равдисдзӕни. Фӕлӕ люпин дзы ис, мӕнӕ туагад чи кӕны, уыдон хуыйнынц алкалоидтӕ. Мӕ ис 0,06 сӕдӕм хайы. Ома зӕххӕн мӕрӕн ницы зиан хӕссы? Зӕххӕн ницы, стӕй фосӕн дӕр ницы зиан хӕссы, каркӕн дӕр ницы, пайда йеддӕмӕн дӕр ницы хӕссы. Ома цӕмӕн нырма куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ныртӕккӕ цы райдыдтат, нӕ Геросы куыстытӕ кӕнын, ӕмӕ уымӕй размӕ цымӕ цӕуыннӕ бафӕлвӕрдтой Германы ацы хъуыддаг райдайын? Ӕз дын ӕй ӕрзӕгъдзынӕн, ӕз фӕахуыр кодтон аграрон университеты, мӕнӕн де ахуыргӕнджытӕ, холлӕгтимӕ, лекцитӕ касты, семинартӕ. Никуы мын ской кодта иу ахуыргӕнӕг дӕр, Люпин. Мӕхи руаджы базыдтон иууылдӕр. Цы у, цы ратдзӕни, куыд дӕтдзӕни, хорз ӕй хъуыды кӕнут, Лада, уӕхӕдӕг. Колхозтӕ куы уыдысты, уӕд органикон хъацӕнтӕ тынг бирӕ уыди. Дзӕбӕх тыллӕг лӕвӕрдтой хортӕ. Ирыстоны кӕм харбыз зади, кӕм алцыдӕр зади, ӕртӕккӕ ма аксут. Минералон хъацӕнтӕ йеддӕмӕ дӕр ницуал и. 15 ӕмӕ 20 азы Нахтор, Нахторыл тауӕн куыд и, уыцы зӕхх мӕгуыр у, уым ницуал и. Ахъуыды кӕнут уӕхӕдӕг, мӕнӕ зонут ӕй севооборот цы у, уый нал и уыцы севооборот деттӕ нал и, фӕлӕ... Уый тыххӕй ма пайда цыдис кӕцыдӕр рӕстӕг нартхорӕн, тӕккӕ нартхор дӕр нартхоры хуызӕн нал у, чидӕр куыд загъта, халон, дам, нартхор цӕуылнӕ хӕры, Фӕлӕ люпин тынг пайда у. Афтид мӕнӕ кӕрчытӕн дӕр дзы скодтон, хӕццӕ холлӕгтӕм ӕфтыдтон. Ӕмӕ кӕмӕн скодтон, уый мӕм дзуры, холлаг, дам, ды скодтай ӕмӕ зӕгъын скодтон, мӕ, дам, Дыгур районӕй. Мӕ, дам, мӕ кӕрчытӕ иу къуыримӕ, ахъуыды кӕнут, 705 граммы радтой. Уый йыл байрӕзти. Суткӕ афтӕ нымайӕн ис, ӕмӕ 120 граммы, уый уыдон стыр диссаг ӕфты йыл каркыл. Гъер, загътай, ской кодтай Хуыгаты Оледжы зӕххытыл байдыдтай, зӕгъгӕ, Олег йӕхӕдӕг у фермер, ис ӕм фос, ӕмӕ дзы спайда кӕндзӕнис йӕ холлӕгты. Фӕлӕ уый ӕгӕр бирӕ нӕу, искуы ма дзы спайда кӕндзыстут, дарддӕр цы байтыдтат, уый ӕви йӕ мыггагӕн кӕндзыстут? Бирӕ нӕу, Лада. Мах Германа кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымахӕй не сусӕг дарын докторский диссертацийы куыст кӕнын мӕхӕдӕг мӕн ӕрмӕ загътон, мӕ фыдыфырттӕн ме иу афӕдзмӕ скӕндзынӕн. Фембӕлдтӕн ма куыннӕ мӕ ферох уа раппӕлынӕй. Медицинон академи Олег Ремезовимӕ мӕм бар радта, цӕмӕй туг цы исон, цӕмӕй уым лабораторийы тедты рӕвдзмӕ куыстытӕ кӕнон. Ӕхсыр та аграрон университеты ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕ фӕнды мӕ руководитель докторский у, мемӕ чи ахуыр кодта, абон у ректор аграрон университеты Гогаты Олег Казбеджы фырт. Ӕмӕ гъер цы рзайын кӕнӕм, Лада, Джамахъулы, уый канд йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ бирӕ адӕм агурджытӕ ис мыггаг. Уал мӕ нӕ рзайын кӕнӕм. Йӕ схожесть мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, 96% у. Ерӕй мах ныссагътам дыууӕ-ӕртӕ боны фӕстӕ уже таларатны. Махир ацы хабар Хуыцау зӕгъӕд мӕ фӕрӕстмӕ уыдзӕнис, ӕмӕ дарддӕр та йӕ парахатдзинады кой куы кӕнӕм, уӕд цас апарахат уыдзӕни, зӕгъӕм, мӕнӕ кӕм дзы фылдӕр пайда кӕндзысты адӕм, афтӕ дарддӕр, ома чи зоны ма ӕртӕккӕ дӕр сцыбӕл сты уыцы хъуыддагмӕ. Куыд уый зонут, ерын раст зӕгъдзынӕн, мӕ сусӕгдзинадӕй ницы. Ӕртӕккӕ Ирыстоны фос бирӕ нал и. Стур фос, уыцы фос дӕр бирӕ фос рынчынтӕ сты. Мӕнӕ ерыс сусӕг кӕнон. Ӕз уӕ сусӕг нӕ кӕнын уыцы хабӕрттӕ. Мӕ ӕртӕккӕ ахӕм холлаг куы нӕ уа, фос цыбыр рӕстӕгмӕ йӕхиуыл дӕр йӕ хӕрзхъӕддзинад хуыздӕр куыд фӕуа, ауыл куы нӕ архайӕм, уӕд ницы рауайдзӕни дарддӕр. Нӕ кӕрчытӕ нал рӕздзысты, нӕ стур фос, нӕ фыстӕ нал рӕздзысты. Ма афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ люпин у ӕвдадзы хос, нӕ? Дӕхӕдӕг ӕй кӕм райстай ацы мыггаг? Ӕз ӕй баныхас кодтон ме мбӕлттимӕ Рязаны, город Михайлов, уырдыгӕй йӕ раластам. Ӕмӕ ма уын иу хатт зӕгъын, Лада, мӕнӕ ацы мыггаг йӕ сорт у Дега. Ам ын ӕмбал нӕй. Географион уавӕртӕм гӕсгӕ та Ирыстон, Ирыстоны бӕззы? Географон уавӕрты уын зӕгъдзынӕн. Ӕрдзон уавӕртӕм. Уавӕр. Сахарӕй ма Калифорнийы, Америчы. 45 градусы зӕхх бӕстӕ куы басудза, стӕй мӕнӕ айчи йас йӕхмӕ уӕнт, алцӕмӕн дӕр фӕразон у, йӕ фондз тонны ратдзӕни. Ӕмӕ йӕ аргъ чи у, нахтор кӕд кӕны 13 сомы, уӕд амӕн кӕны йӕ кило 55 сомы. Фидтой. О, мӕ дзы цас фондз хатты дзы фылдӕр бакусӕн ис нахторӕй, уый ницы пайда сси. Абон раст мӕ бамбарут, уӕхӕдӕг дӕр фӕцӕут, цы нахтор у, уый дӕр йӕ фылдӕр у ГМО. Мемӕ разы не стут? Ер не сусӕг кӕныс, комкоммӕ зӕгъынц уый. Фӕлӕ ӕмӕ куы ркӕсой, хӕдзарадтӕ фос чи дарынц, фӕсмон нӕ фӕкӕндзысты. Стӕй ма дзы уыцы хабар и, мӕнӕ Ладейӕн дзырдтон, Ерӕй иу гектар куы ныккӕрдай, уӕд йӕ фӕстӕ зӕххӕн ныууадзы 200 килойы сыгъдӕг азот, кальций, фосфор. Мӕнӕ ис ахӕм ӕвзӕр кӕрдӕг, пырей кӕй хонынц уырыссагау, уый дӕр мары. Йӕ фарсмӕ куы вӕййы, йӕ фарсмӕ цы кӕрдӕджытӕй, ацы люпинӕй мары. Ӕмбалын нӕй. Миниуджытӕ йын. О, афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ мӕнӕ сауилӕвӕрд у. Уыцы иу зӕххыл ӕй фӕд-фӕдыл ис тауӕн, садзын, тауӕн фӕцӕгӕн. Ер, мӕнӕ зӕгъӕм семечкӕ, нӕ? Семечкӕ тауӕн ис 8 азӕй 8 азмӕ. Систа йӕ уымӕн ӕмӕ йӕ бын ауадзы 10 метры мӕ бацъири иууылдӕр. Ер ацы люпин кӕй ныссагътам лады, уый цыппар азы фӕстӕ мӕ зӕххӕн ис 200 гектары Олегмӕ, Мӕ ахӕсдзыстӕм, фӕлӕ уыцы зӕхх, кӕцы йӕ сисӕм, уым хъӕбӕр хорз чи куы ныссадзай, уымӕн ӕмбал нӕ уыдзӕни. Мӕнӕу дзы куы ныссадзай, уӕддӕр диссаджы мӕнӕу сырзайдзӕни. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ зӕххӕн мӕрӕн у йӕ дохтыр. О, тынг пайда у зӕххӕн дӕр. Мӕм ныр дӕ бон афтӕ сырдтай, зӕгъгӕ, ома тынг тӕвд куы уа, уӕддӕр ын ницы уыдзӕнис. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ уарынӕн та куыд Уарынӕн дӕр тынг фӕразон у. Махмӕ куыд вӕййы уыцы уарын? Мӕнӕ гъер кӕй цы сюжет равдыстат, уый уарынтыл ӕрцыди. Ме уӕхӕдӕг уынут. Ома мын афтӕ фӕд-фӕдыл уарынтӕ куы ахур куы нӕ кӕса, уӕд та? Тас ын нӕу, фӕразон у. Мӕнӕ ӕз уын ӕй зӕгъын афтиддӕр иу хабар бирӕтӕ нӕ зонынц. Латинаг ӕвзагӕй йӕ тӕлмац куы скӕнай, ай, уӕд хуыйны бирӕгъ. Люпин у бирӕгъ, ома бирӕгъ цыфӕнды уавӕр дӕр аирвӕзы, мӕ бирӕтӕ уый нӕ зонынц. Бирӕгъ тынг ирвӕзы. Мӕ Люпинӕн дӕр радтой уыцы ном. Бирӕтӕ та сагътой мӕ садзынц мӕнӕ сӕ гыццыл цӕхӕрадӕтты хӕдзӕртты цур куыд дидинӕг. Ды цы люпины кой кӕныс, уый дӕр дидинӕг фтау Дидинӕг, дидинӕг дӕр калы, стӕй ма зӕхх иууылдӕр хъацӕнтӕй байдзаг кӕны. Мӕнӕ раджы онг мактӕм истой сӕ къамисы ӕмӕ мах та, ӕвӕццӕгӕн, Хуыгаты Олегы быдыртӕм ацӕуыстӕм нӕ къамтӕ исынмӕ дидинӕг кӕд уыдзӕнис Иван зӕгъ. Мах дӕр дидинӕг калын. Мӕ люпин та дидинӕг кӕд ракалдзӕн? Кӕд ракалдзӕн мах нӕ къамтӕ исынмӕ кӕд сюжеты нӕ федтат, калын райдыдта. Райдыдта калын? Райдыдта калын. Цавӕр хуызы сты? Алыхуызӕттӕ сты? Цъӕхбын. Ахӕм цъӕхбын уыдзӕни. О. Зынӕй уӕртӕ цы къам равдыстат, уымӕй стылдӕр куы фӕкӕнат, уӕд йӕ дидинджытӕ разындысты. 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 Ӕз дзы бахатыр кӕнут, мӕ хӕдзары, мӕ кӕрты дӕр рӕнхъ мӕ Рязаны кӕмӕ йӕ райстон, мӕ, дам, ӕз гуырысхо дӕр дӕ кодтон, дӕуыл ныссадздзӕни. Мӕ дуармӕ дӕр ӕй ныссагътон, стӕй мӕ кӕрты дӕр люпин. Игорь, иу рӕстӕг ды фӕлвӕрдтай алыхуызон эксперименттӕ, зӕгъӕм, афтӕ кодтай, ӕрзайын кодтай, мӕнмӕ гӕсгӕ, Гиннес чиныгмӕ хаст чи рцыдис, ахӕм нартхор, ома йӕ бӕрзӕндмӕ гӕсгӕ, стӕй цал... Авд кӕрддзӕмы йыл уыди. Авд кӕрддзӕмы, нӕ? Абон ацы ахӕм куысттӕ нал кӕныс, ӕви ныртӕккӕ иуылдӕр дӕ хъуыдытӕ сты люпинимӕ баст? Кӕнын, ер ӕз уын зӕгъдзынӕн, мӕнӕ иу ныхас лӕгӕй знагӕн дӕр нӕ зӕгъы, мӕ дуармӕ дидинджытӕ мӕ уыдоны хсӕн Америкӕйы зӕххон рацӕут мӕ уӕхӕдӕг ӕркӕсут. Америкӕйы, Канадӕйы, Кубӕйы цӕсӕй мӕм алцыдӕр и. Фӕлӕ мӕм ис Магония зӕгъгӕ хуыйны, кӕд фехъуыстат. Мӕ уымӕн мӕнӕ знаг рак кӕй хонынц, уый бауромы йӕ бын. Мӕ аци аз мын дыргъты ратдзӕни, йӕ дыргътау мӕнӕ голубикӕ куыд у, афтӕ. Мӕ дзы компот дӕр кӕнӕн и, стӕй дзы йед кӕнӕн дӕр ис. Вареннӕтӕ. О. Мӕ кӕрты ма дуне мӕнӕр ӕрбарвыстой мын розӕ бӕласгонд, колоновидный кӕй хонынц, уый дӕр мӕм и. Шарафугӕ дӕр мӕм аци аз шарафугӕ зонут цы уый? Америкагӕй 10 азы фӕкуыста йыл мӕ абрикос чылауимӕ персик уый иу. Мӕ махӕн палачмӕ кӕрты. Ома иу ад иу хуыз, иу хуыз, иу дыргъ. Мӕнӕ сау абрикос куыд у. Йӕ адмӕ гӕсгӕ та Нӕма йӕ бавзӕрстон, ацы аз фыццаг хатт ратдзӕни. Ӕмӕ уын цы радта, цы дыргъ уа, уый фендзыстӕм. Мах фыццӕгтӕ уыдысты. О, сау абрикос мӕм и, сау абрикостӕ уӕхӕдӕг зонут, уый чылауимӕ абрикос иумӕ ӕмхӕццӕ сты. Иу авдазы мын уый мӕ кӕрцы дӕтты. Ӕмӕ гӕсгӕ уӕ иу райсом арӕзт уыдзӕнис Хъӕстуаты Игорь кӕрты. Гъер ма зӕгъын мӕ фӕнди уый, мӕ кӕрты павлинтӕ дӕр и, фазантӕ дӕр и. О, семӕ иронау фӕдзурын. Стӕй ма уын иу хорз тынг цин кӕнын, фарӕстӕм майы райгуырди байраг, ме ныхыл урс стъалы. Мӕм нӕ балӕвар кодтой мӕ афӕдзы фӕстӕ нырма мадимӕ. Фӕлӕ мӕ фыд хӕсты суанг Берлинмӕ бахӕццӕ и, Батраз хуынди мӕ фыд. Ӕмӕ мӕ фыд уарзта тынг бӕхтӕ. Ме мӕ фыды номыл дардзынӕн уыцы байраджы. Афӕдзы фӕстӕ скӕндзынӕн, ницы хъуаг уыдзӕни, афтӕ уыдзӕни, о. Диссаджы хабӕрттӕ уӕллӕй. Тынг цымыдисаг у. Майор Люпимӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм, нӕ ӕрдӕбон афтӕ нӕ загътай, туг дӕтдзынӕн медицинон академи, ӕмӕ нӕм куы ис ветеринарон факультет, уыдонимӕ нӕй ӕмгуыстад кӕнӕн? Бамбӕрстон дӕ, ветеринарон факультеты ӕз кандидатскийыл куыстон ӕддӕр мединституты мемӕ ахуыр кодтой дохтыртӕ, ӕмӕ физиологийы кафедрӕйы кодтон мӕ исследованитӕ. Ветеринарныйы ахӕм хабӕрттӕ нӕй. Уым ис мӕнӕ например, аграрон университеты ӕхсыр скӕнӕн ис анализ, сой дзы цас и, урсаг дзы цас и, афтӕ зӕгъӕн ис дыууӕртӕ минутмӕ. Уый Оледжы руаджы, ректор руаджы скодтон ахӕм хабӕрттӕ. Ер медицинон академийы чи, уым та ис биохимийы кафедрӕйы ӕмӕ тынг зын лабораторитӕ сты. Ома, дӕ докторон куыст дӕр баст у люпинимӕ ӕмӕ куыд ахады цӕрӕгойтыл, афтӕ раст ӕй ӕмбарын? Ер мӕ темӕ у афтӕ. Ӕз мӕн фӕнды скӕн, мӕнӕ ацы сорт кӕй федтат, Дега, мӕнӕ цы люпины кой кӕнӕм, уый фӕлварӕн ӕхсӕрыл 15 фондз ӕмӕ 20, 10 ӕмӕ 20%. Стӕй дзидзайыл йӕхи куыд равдисдзӕни. Фӕлӕ мӕхимӕ афтӕ кӕсы, мӕ 25% астӕуӕй кӕй равзӕрстон, уый се ппӕтӕй хуыздӕр равзӕрдзӕн. Уымӕн ӕмӕ кило ӕмӕ 700 граммы, уый мӕ зӕрдӕ ахӕм никуы ирыстон ничи райста. Шутка. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, бӕркӕдтӕ кӕд сисдзыстут Заманхъулы? Бӕркӕдтӕ сисдзыстӕм, гъер мӕнӕ цыппар мӕйы фӕстӕ 102 еуи цыппар мӕйы у, ӕмӕ гъер иу ӕртӕ мӕйы фӕстӕ где-то афтӕ зӕгъӕн и бахатыр кӕн, уырыссагау сдзырдтон, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ августы тетты. Августы кӕрон кӕнод та сентябры райдиан афтӕ. Куыд ӕмбӕлы афтӕ фӕззӕджы? Тасын нӕу их, мӕнӕ айчи йас ма уӕнт их, нӕ? Уый дӕр ӕй нӕ исы. Ӕз уын нӕ загътон, бирӕгъӕй дзӕгъӕл не скодтой. Цӕгдӕр дзӕгъӕл афтӕ хуынд дӕр не рцыдис. Адӕм дзы тынг бузныг уыдзысты, бауырнӕт уӕ, фӕсмон ницӕмӕй фӕкӕндзысты. Уӕвгӕ дӕ уырны, адӕм дзы кӕй райдайдзысты пайда кӕнын? Уырны мӕ. Фӕрсджытӕ йе ртынг бирӕ и, мӕхиуӕтты афӕрсынц ӕмӕ кӕмӕй кӕм ис ссарӕн, куыдӕй ис ссарӕн, ӕмӕ фӕрсӕг бирӕ и. Уымӕн ӕмӕ бирӕ адӕм бахаудысты сӕнӕхторимӕ ӕмӕ дзы пайда дӕр ницы райстой. Уынут ӕй уӕхӕдӕг, сыгъджын хус азтӕ кӕны. Ӕртӕ цыппар азы. Зӕхх басудзы, нӕхтор их Мӕгӕр мыггагӕн кусат, уӕд та сӕрмагонд нӕ хъӕуы сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕ, цӕмӕй дзы мыггаг рауайын кӕнат. Йӕ мыггаг Ерманӕ махӕй куы райсӕм, куы ркӕрдӕм, йӕ куыст та тынг ӕнцон у. Мӕнӕ мӕнӕу цӕмӕй байтауынц комбайнӕй, уымӕй йӕ байтыдтам. Ницы ӕндӕргъуызон техникӕ теттен хъӕуы. Стӕй йӕ ӕрысдзыстӕм дӕр ӕй хос комбайнӕй. Уыцы сеялкӕйы ныссагътам, стӕй уыцы комбайны. Ӕссыгъдӕг ӕй кӕндзыстӕм. Ӕмӕ кӕд фыццаг уыди 96%, уӕд иунӕг процент йӕ къаддӕр йеддӕмӕ нӕ фӕуыдзӕни. Йӕ хӕрзхъӕддзинад сӕфт нӕ уыдзӕни. Адӕм дзы тынг бузныг уыдзысты, зынӕй зӕгъын. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уӕдӕ уӕ фӕлварӕнӕн йӕ хатдзӕгтӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цӕугӕ дӕр акӕндзыстӕм, зӕрдӕ дардзӕн ууыл. Дӕуӕн та стыр бузныг ӕмӕ ныртӕккӕ дӕ, ӕвӕццӕгӕн, рахизӕм. Реклама? Рекламӕмӕ. Рахизӕм. Стыр бузныг ӕм. Дзӕбӕх ут. Бузныг. Евдай азы юбилей сбӕрӕг кодта Хозиты Барис. Уый стыр ахадгӕ ӕвӕрӕн бахаста ирон ӕвзагмӕ литературӕйы райрӕзтмӕ. Ныридӕгӕн у республикӕйы Фысджыты цӕдисы сӕрдар. Йӕхиуыл нӕ ауӕрды кусы ирон адӕмы хорздзинадӕн. Хозиты Барис у филологон наукӕты кандидат, доцент, схъомыл кодта филологты ӕмӕ журналистты цалдӕр фӕлтӕры, у дыууын чиныгӕй фылдӕр ӕмӕ сӕдӕгай наукон куыстыты автор. Йӕ иртӕстытӕ нымад сты наукон ӕхсӕнады, йӕ фӕллӕйттӕ та йын ратӕлмац кодтой англисаг, французаг, персайнаг ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕм. Йе нтыстдзинӕдтӕ ӕнӕ ӕрхъуыдыйӕ нӕ баззадысты, схорзӕхджын ӕй кодтой паддзахадон ӕмӕ профессионалон хӕрзиуджытӕй. Журналистикӕйы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй та йын ӕрӕджы саккаг кодтой ноджыдӕр ма иу хӕрзиуӕг Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы кады нысан. Раздӕрау аив дзырд у йӕ хуыздӕр хотых, раздӕрау фыссы, ахуыр кӕны, агуры ӕмӕ ӕууӕнды культурӕйы тыхыл. Арфӕ йын кӕнӕм нӕ телекомпанийы номӕй мах дӕр. Нӕ нӕ хабӕрттӕм дӕр дӕр ахизӕм ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад, ирон ӕвзаджы нымӕцон райрӕзты фондимӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организаци Ирон Федерациимӕ расидтысты дикторты конкурс. Агурынц нӕлгоймӕгты ӕмӕ сылгоймӕгты хъӕлӕстӕ. Уыдонӕй хъуамӕ спайда кӕной ныхас фыссынӕн, тексттӕ хъӕлӕсы уагӕй равдисыны. Архайын дзы сӕ бон у 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, иронау иттӕг хорз чи дзуры, бӕлвырд дикци, фидар хъӕлӕс ӕмӕ студийы кусынмӕ цӕттӕ чи у, уыдонӕн. Уый хорз, фӕлӕ цыма курдиат бадӕттыны ӕмгъуыд фӕцис Аида. Уымӕй та фӕлтау мӕнӕ нӕ уазджытӕ фӕрсдзыстӕм, уыдон та нын сты Ирон Федерацийы минӕвар Цхойты Тамерлан, сты Ирон ӕвзаджы райрӕзты центры наукон кусӕг Птемыраты Таймуразмӕ сын зӕгъӕм, ӕгас нӕм цӕут мӕ уый изӕр хорз. Ӕмӕ ма сын ӕвӕццӕгӕн арфӕ дӕр ракӕнӕм уый тыххӕй, ӕмӕ сымах куыд архайут ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл ӕмӕ канд бахъахъхъӕныны, фӕлӕ райрӕзыныл, афтӕ ӕвӕццӕгӕн стӕм адӕм сты. Куыдӕй уӕм ӕрцыдис уыцы хъуыды, ӕвӕццӕгӕн ӕй цард йӕхӕдӕг амыдта? Афтӕ зӕгъын хъӕуы ма технологитӕ размӕ цӕуынц ӕмӕ уыцы технологитӕй адӕм ӕвзагӕй пайда кӕнынц. Ӕмӕ ирон ӕвзагӕн дӕр йӕ рад ӕрцыди. Кӕд нырмӕты нырмайыл дзурӕм, уӕд ын ӕмбӕлы, цӕмӕй цифрон нымӕцон нымӕцон дунемӕ уый дӕр къахдзӕф ракӕна. Ӕмӕ ныридӕгӕн нӕм ис Яндексӕй тӕлмацгӕнӕг, бирӕтӕ дзы пайда кӕнынц, взаг чи ахуыр кӕны. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдӕр та йӕ иннӕ къӕпхӕн у хъӕлӕсӕй куыд дзура, мӕнӕ Алисӕ кӕй фӕхонынц, ма иронау куыд дзурай, уый у нӕ нысан. Уый хъуамӕ саразӕм, кӕд ын бантыса, уӕд. Ӕмӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй иумӕ кусыстут нӕ Тамерлан Ирманы ды куыд Ирон Федерацийы минӕвар, Таймураз ды та куыд мӕн Ирон центры райрӕзты наукон кусӕг. Ис ма дзы иудзинад. Махӕй уӕлдай ма дзы ис уӕнгтӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетӕй дӕр ирон филологийы факультетӕй архайынц. Ис дзы театры ӕмӕ дикторты минӕвӕрттӕ дӕр. Профессионалон бар чи дары, уыцы мадзалмӕ уыдон дзы архайынц. Ӕмӕ ома уыдон уыдзысты конкурс жюрийы уӕнгтӕ? Цӕмӕй йӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм хъуыды тӕккӕ афтӕ зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ Ирон Федерацийы иудзинад ӕмӕ фонд цы хъӕппӕрисимӕ рацыдысты, уыцы хъӕппӕрисы бындур у Яндекс ӕмӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстон айразмӕ Мӕскуыйы цы бафыстой, уыцы бадзырд. Уыцы бадзырды бындур у республикӕ паддзахадон ӕвзаг чи у, ирон ӕвзаг, уый хъуамӕ рахӕсса нымӕцон схуыйнынц ӕмхасӕнтӕ, приложенийтӕ. Уӕлӕмхасӕнтӕ. Ма уыцы уӕлӕмхасӕнтӕ цӕмӕй кусой, уый тыххӕй хъӕуы хъӕлӕс, цӕмӕй компьютер дӕр ӕмбара хъӕлӕс, стӕй дзургӕ дӕр дзы кӕна. Ма иудзинады бындур конд ӕрцыдис къамис. Къамисмӕ мӕ Таймураз кӕй ранымадта, уыдон иуылдӕр бацыдысты къамисы уӕнгтӕй. Ма знонмӕты цы курдиаттӕ ӕмӕ цы хъӕппӕристӕй цыди адӕмӕй ма диктортӕй дӕр ма кӕм дзы актертӕ уыди, уыдон ӕрӕмбырд кодтам ӕмӕ дзы уыдис дыууиссӕдзмӕ хӕстӕг. Ӕмӕ уыцы дыууиссӕдзмӕ хӕстӕгы хсӕн фыццаг къӕпхӕны ӕвзӕрд цӕуынц Хуыздӕр чи дзуры, куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕнӕ паддзахадон ӕвзагӕй чи арӕхсы, йӕ дикци йӕ бынат кӕмӕн ис, йӕ хъӕлӕсы бындур куыд мӕнӕ Яндексмӕ хӕстӕгдӕр кӕмӕн у, ахӕмтӕ, иутӕ сылгоймагы хъӕлӕсӕй, иннӕтӕ та нӕлгоймаджы хъӕлӕсӕй. Сылгоймаджы хъӕлӕс комкоммӕ Яндексы фарстаты фӕдыл ӕвзӕрст цӕуы. Нӕлгоймаджы хъӕлӕс та ма Ирыстоны цы фидӕны цы проекттӕ хъавы фонд скӕнынмӕ, уыдон, уыдонӕн, куыд фӕстауӕрцы хуызӕн, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ уыцы дыууиссӕдз, ну, дыууиссӕдзмӕ хӕстӕг сты, дыууиссӕдз адӕймаг сӕ схонӕм, дыууиссӕдз адӕймагӕй кӕй ӕвзӕрст чи рцӕудзӕнис, уыдон та ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ мӕнӕ зӕрватӕг студи, Ирон Федерацийы студи кӕм и, уырдӕм хуынд ӕрцӕудзысты ӕмӕ дзы уым та фӕлвардзысты сӕхи микрофоны цур ныффыссын, стӕй сӕхи куыд дарой, сӕхи куыд фыссой хъӕлӕсмӕ, мӕнӕ дзы комкоммӕ цы тексттӕ, текстимӕ кусдзысты, Яндексы бындурыл уыцы тексттӕ цӕмӕй фыст ӕрцӕуой. Ома Ма семӕ кусдзысты мырты режиссертӕ чи сты, ахӕмтӕ, стӕй къамисы уӕнгтӕ взардзысты. Ома ныронг фыццаг къӕпхӕн уыдис анкетӕ кӕй хонынц, уый арвитын, дыккаг къӕпхӕн та хъӕлӕсуаг ныффыссын ӕмӕ йӕм байхъусын. Нӕ? Фыццаг къӕпхӕн у ӕнӕ адӕмы адӕмы хонгӕ чи бавӕрдта сӕ гӕххӕтты, уыдон уыдоны хонгӕ нӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ цӕуы афтиддӕр цы рбавӕстой, уыдонмӕ гӕсгӕ ӕркаст. Нӕ? Дыккаг къӕпхӕн та хъуамӕ адӕймаг йӕхӕдӕг ӕрбацӕуа ӕмӕ къамис фена, куыд ныффыста, цы ныффыста ӕмӕ йӕ хъӕлӕс куыд у, алыхуызӕттӕй бавзара. Ксмайер загътат артисттӕ дӕр, нӕ? Ӕмӕ артисттӕ иу хуызы кӕсынц. Уыдонӕн бынтон ӕндӕрхуызон у сӕ ныхасы хъӕд, уыдон дзаумӕ дзурынц, дикторӕн бынтон ӕндӕрхуызон у. Уыцы ууӕлтӕм куыд ӕвзардзыстут? Чи къамисы уӕнгтӕ чи сты, мӕн Таймураз куыд загъта, уыдоны хсӕн ис куырыхон диктортӕ дӕр, уыдоны хсӕн ис зӕлты режиссертӕ, ӕмӕ сӕ хорз ӕвзарынц сӕ лыстӕг хабӕрттӕ дӕр ма сӕм зӕгъынц, чи дзы цыдӕр ӕздыхт ныхас кӕны, чи акцентимӕ дзуры, чи та Кӕмӕдӕр цыдӕр мыр нӕ уайы. Хорз. Алцыдӕр дзы рабӕрӕг вӕййы. Ирмӕ гӕсгӕ бирӕ адӕм сцымыдис сты ацы хъуыддагмӕ, уымӕн ӕмӕ тӕккӕ фылдӕр куы кӕсай, уӕд конкурстӕ дӕр, ерыстӕ дӕр баст сты фылдӕр уырыссагау чи дзуры, уыцы адӕмимӕ. Ныр та кӕдӕй уӕдӕй мӕнӕ ирон ӕвзаг, зӕгъгӕ, мӕ бирӕтӕ бацин кодтаиккой. Нӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕхи хсӕн дӕр уыдаид уыцы адӕм, домӕ та цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыдис? Нӕ уӕм дзырдтой телефонтӕй мыййаг? Нӕ рапарахат кодтам къамисы уӕнгты барӕй. Чи къамисмӕ чи хауы, Ирон Федераци куы феной, уӕд ӕй бамбардзысты Цхойты Тамерлан. Бамбардзысты, фӕлӕ мах Ирон Федерацийы афтид Цхойты Тамерлан нӕ ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ фӕлӕ ма дзы уымӕй уымӕй Уӕвгӕ цал стут къамисонгтӕ? Къамисонгтӕ. Иу астӕй дӕсӕй. Астӕй. Астӕй. Астӕй стӕм иу къамисы уӕнгӕй кӕнгӕ нӕу. Сымахмӕ куыд кӕсы, мӕм афтӕ кӕсы, цыма уыцы адӕймаг иронау хъуыды дӕр кӕна. Иу хъуыддаг у, мӕнӕ цы дын радтой, уый бакӕсын, ӕмӕ йӕ не мбарыс. Мӕнӕ зоныс дзурын, кӕсын зоныс мӕ кӕсыс, фӕлӕ ӕви дзы уый афтӕ... Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы уый уыцы хабар фыццаг бынаты нӕ лӕууы, мӕнмӕ мӕнӕ диктор дӕр сымахӕн куы раттынц, уӕ разы цы рвӕрынц, уый нӕ бакӕсут. Уыдон нӕхӕдӕг ныффыссӕм. Ныффыссут сӕ ӕмӕ сӕ уӕддӕр сӕ кӕсгӕ нӕ бакӕнут. Ма ӕндӕр исты бакӕсын хъӕуы, зӕгъгӕ, ма ӕндӕр, ӕндӕр текст радтой, уӕддӕр бакӕсдзыстут. Уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн йӕ профессионалон ӕгъдау уӕлиау ӕвӕрд куы уа, уӕд сарӕхсдзӕнис, фӕнды цы йын радтой, уый бакӕсдзӕнис. Фӕлӕ хъуыды кӕнгӕйӕ та мӕнӕ абон эфиры куыд дзурӕм, афтӕ хуымӕтӕг дзырд кӕнӕ хи хъуыдытӕ куы дзура адӕймаг, уӕд ын зындӕр вӕййы, хъуамӕ хъуыды дӕр кӕна. Мӕнмӕ гӕсгӕ дикторӕн уымӕй дӕр ма аразгӕ интеллект цы хъӕлӕсӕй дзурдзӕнис, уым йӕ миддуне уыйбӕрц роны хъазы, фӕлӕ хъазы йӕ тембр, йӕ мыртӕ, йӕ хъӕлӕсӕвӕрд куыд дзуры. Мёдӕттӕ куы фыст куы рцӕуой иу хатт, уӕд дзы йӕ хъӕлӕсӕй цыфӕнды ӕрмӕг дӕр рауадзӕн уыдзӕнис. Тембр дӕр тынг ахсджиаг у, уый хъуамӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ уа. Ӕмӕ кӕд Алисӕйы кой кӕнӕм, уӕд йӕ тембр дӕр уымӕ хъуамӕ хӕстӕг уа. О, ӕрмӕ мӕ хӕдзары ис ӕндӕр цыдӕр хуыйны, рекламӕйы тыххӕй сӕ нӕ дзурын сӕ нӕмттӕ, ӕмӕ цалдӕр хъӕлӕсӕй дзуры. Равзар дӕхӕдӕг, кӕцы хъӕлӕстӕ хъӕуы, уый сылгоймагӕн дӕр цалдӕр тембры ис, нӕлгоймагы хъӕлӕс дӕр. Ам дӕр афтӕ хъуамӕ йӕ кӕроны, фӕлӕ уал Яндексӕй цы фарста ӕрцыдис, уый уал фыццаг мӕнӕ сылгоймаджы хъӕлӕстӕм нӕ равзарут. Фыццаг уал сылгоймӕгты. Фӕлӕ мах ӕвзарӕм сылгоймаджы хъӕлӕстӕ ӕмӕ нӕлгоймаджы хъӕлӕстӕ, стӕй ма цалдӕр та фӕстӕвӕрцӕн. Уыцы хъӕлӕстӕ ма уӕ бон дарддӕр искуы спайда кӕнын у уый тыххӕй, ӕмӕ бирӕ кусут сымах ирон ӕвзаг парахат кӕныныл ӕмӕ уыцы фарстамӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ дӕ хӕдзары цы Алисӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ хабӕрттӕ, уыдон дӕр хъуамӕ иронау ма дзурой. Ма уым Яндексы чи кӕй ныффысдзыстӕм Яндексӕн, уыцы хъӕлӕс уырдӕм нал уыдзӕни бахӕссӕн. Уымӕн ӕмӕ Яндексы Яндексимӕ куы бафысса йӕ хъӕлӕсы фарстатӕ, уырдӕм нал и гӕнӕн. Ма уый тыххӕй ӕвзарӕм цалдӕр хъӕлӕсы, цӕмӕй ма дзы фӕстӕвӕрцӕн дӕр баззайой. Ма иннӕ, куыд ӕй схонӕм, уӕлӕмхасӕнтӕ дӕр цӕмӕй сдзурой. Ой, хорз, фӕлӕ ӕз зӕгъӕм, мӕнӕ чиныг уӕ хъӕуы, цӕмӕй иронау мӕ аудиочингуытӕ дӕр нӕ вӕййы. Ӕмӕ зӕгъӕм, кӕддӕр уӕ бафӕндыдис ахӕм чиныг рауадзынмӕ. Ацы хъӕлӕстӕй дзы нӕ спайда кӕн Йӕ мидхъуыды йын, ӕвӕццӕгӕн, нӕма ӕмбарӕм, уымӕн ӕмӕ йӕ кӕронмӕ куы бахӕццӕ уа системӕ, уӕд ацы студийы дӕр бирӕ хатты дзырдтам уыцы хабӕрттыл. Ӕмӕ хъуамӕ афтӕ уа, ӕмӕ Рутюб байгом кодтат мӕнӕ компьютер, ӕмӕ дзы цы уӕ фӕнды, уый байгом кодтат, ӕмӕ дзы равзӕрстат ирон ӕвзаг, ӕмӕ комкоммӕ иронау цӕмӕй дзура. Хицӕн текст ӕмӕ хицӕн ӕрмӕджытӕ тӕлмац кӕнын нал хъӕудзӕнис. Равзар дзы ӕвзаг, равзар дзы хъӕлӕс, равзар дзы чысайнаг акцент, кӕнӕ хъуамӕ дзура. Фидтой. Ома гъер чидӕр, зӕгъӕм, кӕмдӕр фӕсарӕнты бады ӕмӕ бацыдис, равзӕрста, ӕмӕ равзӕрста, зӕгъӕм, Аидӕйы хъӕлӕс. Аидӕйы хъӕлӕс цӕмӕй чысайнагау дзура. Афтӕ гӕнӕн дӕр и? Хъуамӕ уа Хуыцау фӕнды. Зоныс? Ныр ӕвӕццӕгӕн ӕй дзырдтой ацы студийы дӕр ахӕм технологитӕ ӕмӕ, зӕгъӕм, мультфильм цӕуы кӕцыдӕр цыфӕнды ӕвзагыл. Ма адӕймаг равзары ӕвзагмӕ йӕ аразгӕ интеллект, йӕхӕдӕг тӕлмац кӕны ӕмӕ мультфильмы цы хъӕлӕстӕй дзурынц, дӕу цы хъӕуы, уыцы ӕвзагыл хъусыс. Ахӕм технологитӕ фӕзынди. Нырма бынтон хорз не сты. Мӕнӕ Мӕскуыйы цы мадзал уыди, уырдыгӕй нӕм ӕрбаластой дӕнцӕгӕн цыбыр мультфильм мӕ аразгӕ интеллект. Иронау сарӕзта. Ӕмӕ нырма ног куыст у мӕ йӕ сарӕзта ӕмхӕццӕ ирон-дыгурон. Фӕлӕ смешариктӕ. Фӕлӕ сӕ хъӕлӕстӕ мӕнӕ тӕккӕ куыд дзурынц, афтӕ. Сӕ тембр сын бацахста. Диссаг ма уыдзӕн, цӕмӕй мӕнӕ абон махимӕ чи нал сты, уыцы актертӕ чи ацыди, уыдоны хъӕлӕстӕ дӕр ма сдзурдзысты. Равзарын йӕ хъӕлӕс, ма абон фӕсарӕнты англисаг ӕвзагыл, испайнаг ӕвзагыл, французаг ӕвзагыл ахӕм, ахӕм рауагътой уыцы хабӕрттӕ. Фӕлӕ цӕмӕй иронау рацӕуа, ууыл ма бакусын хъӕуы нырма. Ӕвӕццӕгӕн зын куыст у ацы хъуыддаг, лӕмбынӕг ӕмӕ зын. Нӕу? Уый куы фехъусай, уӕд цас рӕсугъд хъуыды Техникон фарстатӕ дзы тынг бирӕ и. О, техникон фарстатӕм гӕсгӕ. Зын хабӕрттӕй дзы, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыйбӕрц ницы и, фылдӕр дзы сау куыст бирӕ и, сау куыст. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ цы корпус айразмӕ йӕ кой кодтам, asetic.ru сайт, бакусӕн дӕр дзы ис, фӕкӕсӕн дӕр дзы ис уыцы проектмӕ. Ма уыцы проекты бындурыл цы корпус кӕнын хъӕуы, ирон ӕвзаджы корпус, уым ма бирӕ куыст ис. Мӕ цас дзы фылдӕр уа дзырдбӕстӕ мӕ хъуыдыйӕдтӕ, уыйас хуыздӕр дзурдзысты мӕнӕ ацы уӕлӕмхасӕнтӕ иууылдӕр иронау. Ӕрдӕболады чингуыты куы не скодтам, зӕгъгӕ, хорз уаид тӕлмац кӕнын чингуытӕ, нӕ мӕ хорз уаид нӕ Ма сӕ бафӕрсӕм, сӕхӕдӕг цы чингуытӕ бакастысты, фӕстаг чингуытӕ цы уарзут, техникон техникӕ чингуытӕ ӕви Раст уын куы зӕгъон, мӕн хӕрх дзурут, нӕ? Мӕм афтӕ кӕсы, цыма цыдӕр аргъӕутты дунемӕ бахаудтӕн, ӕмӕ цыдӕр ӕнахуыр хъуыддӕгты фӕдыл дзурӕм. Ӕрхъуыдыгонд зонды кой куы кӕнай, уӕд нӕ? О, аргъӕуттӕ, аргъӕуттӕ, уарзут уӕвгӕ аргъӕуттӕ? Цӕуылнӕ? Стӕй рӕстӕджы бирӕ фӕкастӕн, фӕлӕ раги нал кӕсын аргъӕуттӕ. Ӕрмӕ мӕ та афтӕ кӕсы, цыма аргъау мӕнӕ абоны азтӕй дӕр куы бакӕсай, азты ӕмвӕзадӕй, уӕд дӕм цыма ноджыдӕр арфдӕр цыдӕр хъуыды дзы раргом кӕндзынӕ. О, аргъӕуттӕ хуымӕтӕг не сты. Фольклор, фольклор уымӕ аргъау цыдӕр амоны. Хуымӕтӕгы нӕ фӕзыны, фӕлӕ куыд зӕгъыс, цыдӕр хъуыды дзы вӕййы ӕмӕ сывӕллонӕй иухуызон ӕмбарыс, фӕлӕ кары адӕймаг уӕвгӕйӕ ӕндӕр мидис дзы ссарыс. Уымӕ цӕй тыххӕй загътам, нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ӕрмӕг, нӕ горӕты цӕрджытӕ фарста, цавӕр чингуытӕ кастыстут, зӕгъгӕ, фӕстаг рӕстӕгмӕ ирон ирон чингуытӕ ӕмӕ сӕ фенӕм, цавӕртӕ сты, фӕстӕ та сӕ сымахимӕ ныхас кӕндзыстӕм уӕхи чингуыты тыххӕй дӕр. Цавӕр ӕртӕ зындгонд уацмысы зоныс ирон литературӕйы? Гӕдиаты Секъа Азаумӕ Таймураз, Хетӕгкаты Къоста Особа, Изетхан Уйрмагагова «Навстречу жизни», Ицаголов «Послы гор». Къоста, Арафияу, Нарский эпос, Зӕрватыкк. Буйный терек, Фатимӕ, Къостайы чингуытӕ. Фӕстагӕй цы бакастон, уыдонӕй бахъуыды кодтон Бритъиаты Елбыздыхъойы ӕлгъыст хӕдзар ӕмӕ Пробуждение. Фатимӕ, Азаумӕ Таймураз. Мӕнӕ еныр дӕр кӕсын Нарты кадджытӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Нарты кадджытӕ, Азаумӕ Таймураз мӕ Фатимӕ. Нарты кадджытӕ кастӕн, Нарты Батрадз дӕр кастӕн, Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕм дӕр бирӕ кастӕн сӕ йӕ стихотворенитӕ в основном. Сымахмӕ та куыд кӕсы, мын ацы гаджетты рацыдимӕ адӕм фылдӕр чингуытӕ кӕсынц ӕви уӕддӕр сӕ телефонты сты? Мӕнмӕ гӕсгӕ телефонты арӕхдӕр сты, уымӕй дӕр та фӕсивӕд. Мӕ мады аргъ дӕнцӕгӕн ныххӕссын мӕ йӕ цардцӕрӕнбонты адӕймаг чингуыты ӕмӕ газеттӕ кастис, фӕлӕ абон та электронон чингуытӕ кӕсы. Уый дӕр бынтон гаджет нӕу, фӕлӕ гӕххӕттыл фыст нал у, электронон гӕххӕттӕ дзы рауадис. Ма цы чиныг дӕ хъӕуы интернеты бавгӕн, ма дӕ планшет та дӕ разы баззадис, ме рафӕлдах-бафӕлдах кӕн. Ма бирӕ ӕнцондӕр у афтӕ ӕвӕццӕгӕн ӕлхӕн дӕ нӕ хъӕуы, дуканийы Стӕй абон чингуытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зынаргъ сты. Цы ис, уый зӕгъын хъӕуы. Ма ӕз чиныгмӕ ахуыр дӕн, фӕлӕ... Чиныгдоны куысты. Чиныгдон. Чиныгдон сты, фӕлӕ гӕххӕттджын чиныгмӕ ахуыр дӕн раст, раст зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фидӕн, фидӕны уыцы гӕххӕтт нал уыдзӕнис. Мамӕ та афтӕ кӕсы, иу бон, зӕгъӕм, цыдӕр ӕрцыдис ӕмӕ Свет ахуыссын кодтой, ницӕмӕ. Чингуыты мӕт нал уыдзӕн. Цырагъы ссыгътай ӕмӕ чиныг кӕсыс. Чингуыты мӕт нал уыдзӕн. Уӕвгӕ та мын ӕрдӕбон бафарстам. Рухс фӕстӕмӕ ссудза. Ӕрдӕбон бафарстам аргъӕутты тыххӕй нӕ, фӕлӕ ес ахӕм чингуытӕ, кӕцытӕ бафӕндыди ногӕй бакӕсын. Кастыстут сӕ ӕвзонг, зӕгъӕм, скъолайы ӕмӕ абон азтӕй? Ирон чингуытӕ ӕви уырыссӕгтӕ? Уырыссаг дӕр уӕд. Уырыссаг чингуытӕй бирӕ хатты бакастӕн 12 бандоны тыххӕй Ильф ӕмӕ Петровы сыгъзӕрин дыгӕрдыг, зӕгъгӕ, нӕм иу 10-20 хатты бакастӕн ӕцӕг ӕрыгонӕй. Фӕлӕ мӕ кӕй куы рацыдтӕн, ногӕй бакастӕн ӕндӕргъуызӕн цыдӕр хъуыдытӕ мӕм цыдис. Ирон чингуытӕй та мӕнӕ ма та йӕм разимӕ ныхас кодтон Гуыцмӕзты Алешы чиныг Дауды фарн хуыйны, уырыссагау та Матрона хуыйны. Мӕ иронау кастӕн. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, бадис кодтон ирон, ирон фысджытӕм ахӕм уӕззау мӕ мидхъуыдыимӕ куыст кӕй ис. Мӕ бадис та уый кодтон, мӕ хъусгӕ дӕр иу размӕ никуы фӕкодтон. Ме ӕвиппайды мӕ къухмӕ бафтыдис, мӕ зӕгъын, ме райдтон кӕсын афтӕ сонтӕй мӕ, мӕ зӕгъын, диссаг нӕу, цавӕр арф хъуыдыимӕ у ацы фыссӕг. Зӕй фехъуыстон, фӕлӕ хъыгагӕн сӕттын нӕ бакастӕн. Уый хыгъд Малиты Васо, Сурмӕйы хӕдзар дыууӕ хатты бакастӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ацы мӕнӕ Еры кар дӕр мӕ фӕндид бакӕсын. Куырды фырт. Ургӕтты хсӕн ныртӕккӕ уыцы чиныг. Куырды фырт, уыдон сты, фӕлӕ мӕнӕ Куырды фырт никӕмӕй ма фехъуыстон. Уый дӕр диссаджы чиныг у, нӕ зон, сымахӕй кастут ӕви нӕ, Сын Кузнецау сагау та афтӕ. Диссаджы чиныг советую, куыд фӕзӕгъынц уырыссагау. Хорз уыд, Айда. Уӕдӕ ныр телевизормӕ кӕстӕм ӕмӕ гӕсгӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм ацы конкурсмӕ, уӕд нал сын рауайдзӕн, фӕлӕ Конкурсӕн йе мгъуыд фӕцис афтӕ. Айда та йӕм раст чиныг бакасти, уый дӕр базонын мӕ фӕнды. Радзырдтӕ уарзын кӕсын. Дауыраты Дамиры радзырдтӕ зӕгъӕм. Ахуырдзаутимӕ дӕр арӕх радзырд бакӕсӕм, ӕмӕ уыцы радзырдыл ӕрныхас кӕнӕм. Романтӕ кӕсын нӕ уарзын, раст зӕгъгӕйӕ. Фӕлӕ электрон чингуыты кой кӕнӕм, фӕлӕ ма ис электрон чиныджы хуыз аудиочиныг. Ӕмӕ аудиочингуытӕй дӕр байхъуыстон цалдӕр романмӕ. Мӕнӕ иу Гемарза исчи, Гаглойты Владимир. Иронау? Иронау ис фыст, кӕддӕр ӕй ныффыстой. Иу Баззадысты ныхасӕнтӕ ирон чингуытимӕ. Ис ӕй фенын социалон хызты. Аудиойӕн байхъуыстон. Спайда кӕнын дзы хъӕуы? Ис, ис сайт fenam.ru, ӕмӕ дзы мах цы уырдӕм фервитӕм мультипликацион кинонывтӕ дӕр, стӕй дзы зарджытӕ дӕр и, ӕмӕ ма дзы ӕрмӕг дӕр ма дзы чингуыты. Стӕй ма сӕрмагонд ӕрвитӕн Яндекс Дискмӕ, уым дӕр аудиоӕрмӕджытӕ бирӕ и. Сцыбӕл нӕ кодтат, бузныг уын, стыр бузныг. Бузныг, кӕй ӕрбадзыстут, уый тыххӕй иу хатт ма. Уӕдӕ рекламӕтӕ дыууӕ хатты нӕ равдисынц, йе мгъуыд куы вӕййы, уӕд фӕвӕййы. Чиныг куыд рафӕлдахы, афтӕ йӕ нал рафӕлдахдзынӕ, фӕлӕ уым дӕр ис бирӕ цыдӕр, сымах чи бахъӕудзӕн, ахӕм хорз информаци ӕмӕ нӕм бакӕсут, фӕстӕ та ногӕй фембӕлдзыстӕм. Нӕ равдысты ӕртыккаг хай та нӕм сӕмбӕлдысты уазджытӕ Ногирӕй. Кафджыты ансамбль «Арстох» Сочийы бацахстой фондз бынаты. Фыццӕгтӕ уый дӕр ӕмӕ райстой дыууӕ гран-прийы. Къорды архайджытӕ адӕмӕн равдыстой цалдӕр кафты Сим, Чызджыты кафт, Ногираг хонгӕ ӕмӕ Рачули. Даулисттӕ дӕр фесгуыхтысты, равдыстой дыууӕ номыры. Айда, бӕлвырддӕр хабӕрттӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уазджытӕй хуыздӕр ничи зоны, ӕмӕ сын сӕхи афӕрсӕм. Фысымтӕ стӕм ансамбль «Арстохы» разамонӕг Хӕмыцаты Мальвина ӕмӕ даулист ансамблы ансамбль «Иры ныфс-ы» разамонӕг Нартыхты Чермен. Уый зӕр хорз. Ӕмӕ уын мах дӕр арфӕ кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цы ныфсытимӕ цыдыстут, уыдон уӕ къухы бафтыдысты, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Ой, сӕттӕ кодтам, нӕхи дзӕбӕх сӕттӕ кодтам, бирӕ сӕттӕ кодтам. Се фӕндтӕ нын уыдон нӕ къухы бафтыдысты Хуыцауы фӕрцы. Сывӕллӕттӕ дӕр тынг ӕхсызгон цыдис. Уыдонӕн дӕр фыццаг хатт ацыдыстӕм афтӕ дард фӕндагыл. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Уӕддӕр иннӕ къордты хсӕн кӕрӕдзи сывӕллӕттӕ базыдтой хуыздӕр. Сӕ кӕрӕдзи тынг ӕгъдауджынӕй ӕвдыстой махуӕттӕ дӕр, уыдон дӕр. Организаторты зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыдысты нӕ сывӕллӕттӕ. Ӕгъдауджын равдыстой сӕхи кафтӕй дӕр, доли сагъдӕй дӕр, алчидӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Фӕстирӕн фыстой, арфӕтӕ кодтой. Уӕд афтӕ дӕм нӕ кӕсы, куы рбацӕйцыдыстут сӕм кӕсы ӕмӕ зӕгъын, цыма сӕхӕдӕг сты ансамблы архайджытӕ. Нӕ зӕгъдзӕн афтӕ, разамонджытӕ стут, уый ӕхӕдӕг нырма. Разамонджытӕ. О, разамонджытӕ стут. Ма афтӕ ӕрыгонӕй куыд райстат уӕхимӕ ахӕм ныфс, цӕмӕй разамонджытӕ суат? Ӕвӕццӕгӕн, кӕстӕр фӕлтӕрмӕ хӕстӕг сты ӕмӕ иумӕйаг ӕвзаг ссардтой, нӕ? Ну, раст зӕгъгӕ, фӕхуыдтой нӕ кусынмӕ ӕмӕ мах дӕр бацыдыстӕм. А, уӕхӕдӕг Ногирӕй не стут? Нӕ, мах Ногирӕй не стӕм. Ӕмӕ архайгӕ та кӕнут, кӕм репетицитӕ фӕкӕнут клубы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ скъола? Нӕ, музыкалон скъола. Музыкалон скъола. Музыкалон скъола. Галаты Барисы ном хӕссы. Мӕнӕ ног скъола нын иу аз размӕ сарӕзтой, иу аз размӕ бакодтой. Ма уым кусӕм. Уым сӕ хабӕрттӕ Директор та Калаты Мадинӕ тынг архайы, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ алы хатт дӕр рахизой ног конкурстӕм, бахауой, фыццаг бынӕттӕ райсӕм. Ӕмӕ ма зӕгъут, хорзӕхӕй райстат фондз фыццаг бынаты, исты ма дзы ныууагътат иннӕтӕн? Фӕуагътам, фӕуагътам. Бирӕ къордтӕ уыди, бирӕ номертӕ уыдис. Ма дзӕбӕх равдыстой сӕхи сывӕллӕттӕ кафгӕ дӕр дзӕбӕх акодтой, сӕгъдгӕ дӕр дзӕбӕх акодтой. Жюри зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, ма сын сымбӕлдис уыцы бынӕттӕ сын радтой. Ӕцӕгӕн ныр ноджы разӕнгарддӕрӕй сӕхи цӕттӕ кӕндзысты ног конкурстӕм, ног фестивальтӕм. Ныртӕккӕ уӕхи кӕдӕм цӕттӕ кӕнут? Ныр та, куыдӕй зӕгъон, баулӕфӕм иугӕддзӕ. Ныр та отпуск стӕм, фӕлӕ Сентябрӕй та дарддӕр нӕ куыст кӕндзыстӕм. Ӕмӕ цавӕрдӕр нысантӕ ӕвӕрут сентябрьмӕ уӕхимӕ? Уыдзӕни нӕм ног номертӕ, ног кафджытӕ. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уже суӕм образцовый ансамбль. Цал сывӕллоны ис уӕ къорд, уӕ къухы афтӕ зӕгъӕм? Иуылдӕр ногирӕгтӕ сты? Сывӕллӕттӕ у в основном горӕтӕй дӕр дешевы, фӕлӕ в основном иуылдӕр ногирӕгтӕ сты, ногираг сывӕллӕттӕ. Ну, доулистӕ махмӕ вообще иуыл иумӕ сты где-то цыппар-фондз. Ирын кафджытӕ фылдӕр уыдысты. Иуыл иумӕ сты 200-йӕ фылдӕр. Ну, кафджытӕ, доули. Нӕ, немӕ ластам Основной состав аластам. Цалдӕр группӕйы дзы вӕййы. Чи ногӕй ӕрбацӕуы, чи... Ныййарджытӕ ныххуыс кодтой? Уӕдӕ ныййарджытӕ дӕр нын тынг баххуыс кодтой сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Уыдонӕн дӕр тынг нӕ фӕкастысты сывӕллӕттӕм дӕр. Ныййарджытӕ дӕр иууылдӕр дзӕбӕх. Хардзӕй ӕви паддзахадон хъуыддӕгты сты? Нӕ, иууылдӕр нӕхи хорз сыстӕм. Ныййарджытӕ нӕхуӕдтӕг иууылдӕр нӕхи гоган ахӕм хабӕрттӕ Куыд ӕмбарын арӕхид нӕ вӕййы. Мӕ мӕнӕ уӕлӕдарӕс дӕр нӕ ацы къам нӕ, фӕлӕ дарддӕр уыдис раздӕр хуызистытӕ ӕмӕ аив уӕлӕдарӕс уыдон уӕхӕдӕг самал кодтат? Иутӕ иутӕ сӕхуыдтӕг сывӕллӕттӕ долистӕ, фӕлӕ кафджытӕн Кафджытӕн та нын директор скъола уыдон сӕхуыдтӕг хуыйынч. Район дӕр ӕвӕццӕгӕн сын ӕххуыс кӕнӕм, хуыйынч афтӕмӕй костюмтӕ. Уӕвгӕ горӕтгӕрон районы мӕнӕ ацы къабаз, афтӕ зӕгъӕм, культурӕйы къабаз тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд у. Бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ арӕзт фӕцӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ сӕргълӕууӕг у Мӕхъиты Хадизӕт, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Нӕ, Хадизӕт у дом культурӕйы хицау, фӕлӕ культурӕйы хицау район та у Георгий Табуев. А, о, Георгий. Табуев. Куыд ма ферох. Диссаджы Сывӕллӕттӕм та цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыдис, куы азысты ахӕм, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй фыццаг хатт нӕ загъта, Фыццаг хатт ацыдысты афтӕ дардимӕ. Егъау раммӕ. Ӕмӕ сӕм цавӕр ӕнкъарӕн хӕрзаг цин кодтой иууылдӕр? Тынг цин кодтой, нума стӕй дзӕбӕх баулӕфыдысты. Улӕфгӕ, да. Сочи, кӕй зӕгъын Дзӕбӕх баулӕфыдысты ма стӕй тынг дзӕбӕх ракафыдысты ма фыццаг бынӕтты Тыхсгӕ нӕ кодтой уыйас адӕм ахӕм конкурс? Куыддӕр сӕхи дзӕбӕх афтӕ равдыстой сӕ уӕздандзинад, се гъдаумӕ. Махмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй хъуыстой, куыд хъӕуы, кӕм хъӕуы, цы зӕгъын, кӕдӕм рахизын. Ӕмӕ ӕнцон сын уыди. Ер сымах иугӕр ахуыр кӕнут сывӕллӕтты, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уӕхӕдӕг дӕр ацыдыстут алы къӕпхӕнты, цӕмӕй схизат разамонӕджы дӕсныйадмӕ. Нӕ? Зӕгъут-ма, уӕхи балцытӕ хъуыды кӕнут ахӕм дард балцытӕ, афтӕ зӕгъӕм, стӕй уӕ фылдӕр, уӕ зынаргъдӕр хӕрзиуджытӕ мӕнӕ уӕхӕдӕг кӕм архайдтат, сывӕллӕттӕ ма куы уыдыстут, уӕд уыдон цы уыдысты? Ӕз мӕхуыдтӕг сунжӕйаг дӕн уым галуанмӕ сыдтӕн, уым сагътон доллӕ, уым дӕр тынг хъуыды кӕнын, арӕх иу сыдыстӕм. Уӕрӕсейы горӕттӕ Азов, Ростов, Белорусси дӕр уыдыстӕм. Лӕг тынг хъуыды кӕны, уыцы дӕр та ног зонгӕтӕ, ӕмбӕлттӕ, ӕрдхӕрдтӕ, джыссорттӕ уыцы рӕтты. Ма фӕнды цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ дӕр афтӕ уыной, дарддӕр сӕ зонгӕ кӕной адӕмимӕ, адӕмимӕ ныхас кӕной мӕ ӕмбарой, куыд сӕрынчын адӕм дӕр, уавӕрты сӕрынч, сӕ хъуыдытӕ сӕм и, куыд сӕм ис, мӕ цин кӕной уыдон дӕр. Мӕрдӕбон афтӕ сырдта, зӕгъгӕ, фидӕны уӕм ис ахӕм пълантӕ, куыд цӕмӕй суат образцовый ансамбль кӕй хонынц, уый. Йе уыцы хъуыддагӕн бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы, кӕнгӕнӕнтӕ дзы бирӕ хъӕуы, куыд дарддӕр. Афтӕ бирӕ дзы уыйбӕрц нӕ хъӕуы, нӕхи уал хъӕуы бацӕттӕ кӕнынмӕ та дзӕбӕхӕй. Цы хъӕуы кӕн, цӕмӕй суӕм образцовый ансамбль? Зӕгъӕм, мӕнӕ хуымӕтӕг хъӕуты кой куы кӕнӕм, нӕ зӕгъӕм, хъӕуы кӕмдӕр кӕйдӕр фӕнды уӕд конкурсты архайынӕн ӕмӕ Фылдӕр конкурсты хъуамӕ архайат, цӕмӕй уын уой уже Ӕнтыстдзинӕдтӕ хъуамӕ феной, дипломӕй гран-при, алцы хабӕрттӕй хъуамӕ. Мӕм уым кӕсын чуже дарддӕр мӕ Хъуамӕ уа фылдӕр вӕрд кафджытӕ. Дыууӕртӕ нӕ, фӕлӕ фондзӕй Ром фылдӕр. цал уӕ репертуары цал кафты ис? Ернӕм ихсӕз хореографи. О, Ӕмӕ уыдон сты кавказаг кӕфтытӕ ӕви сыгъдӕг мӕнӕ нӕхи национ кӕфтытӕ? Мхӕццӕ сты иууылдӕр. Кавказаг сты. Мазӕйы дарддӕр та дӕхӕдӕг та куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ды дӕр ӕвӕццӕгӕн фӕдӕ аивад. Тимӕ баст нӕ училище Ӕз фӕдӕн колледж культуры. Ну, цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафӕндыд дӕхи ахуыргӕнӕг ӕртӕккӕ хореограф уӕлдайдӕр уый зын куыст у, бӕрнон, сывӕллӕттимӕ ӕнцон нӕу, ма чи дӕ сразӕнгард кодта? Мӕхӕдӕг куы кафыдтӕн, уӕд... Ма кӕм кафыдтӕ? Маленький джигитӕй райдыдтон кафын, стӕй уже бахызтӕн уже колледж культурӕмӕ. Моем уже мӕ ахуыргӕнӕгтӕм куы кастӕн, уӕд мӕ фӕндыди не куыд артисты хуызӕн нӕ кафон, фӕлӕ именно уже мӕхӕдӕг амонон. Мӕ гӕсгӕ Йӕ хъуыддаг у кафын артисты хуызы рацӕуын нӕ, иннӕ хъуыддаг та бацамонын. Бынтон алыгъуызон сты. Дыууӕтӕ дӕр курдиат домынц, цӕмӕй кафгӕ дӕр кӕнай, цӕмӕй дын разамонӕджы дӕсныйад уа, курдиат уа, уый дӕр. Стӕй бирӕтӕн йӕ бон нӕу, зӕгъӕм, кафӕг чи у, мӕн амонын йӕ бон нӕу. Уӕдӕ уый дӕ бон тынг акафай, тынг равдисай, фӕлӕ сывӕллонмӕ дӕр йӕхи фӕндаг ссарын хъӕуы, куыд ын бацамонджына, куыд ын бацамонджа, алыхуызон характертӕ сын ис. Ссарут сывӕллоны зӕрдӕмӕ дӕгъӕлтӕ куыд сӕ равзарут? Зын у уый зӕгъын афтӕ иу дыууӕ ныхасӕй, фӕлӕ алы сывӕллонмӕ дӕр лӕмбынӕгӕй хъӕуы байхъусын. Кӕд ын истӕмӕн зын у, кӕд ын цыдӕр ын нӕ уайы, уӕд ӕм фӕкӕс. Кӕмӕн уайы, уый та йӕхӕдӕг куыддӕр размӕ цӕуы. Курдиат уый мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр Хуыцауы лӕвӕрд курдиат ма Алкӕмӕн нӕ уайы. Чермен, ды та куыд арӕхсыс долисты къордимӕ? Сӕбӕх уыдон сты мӕ фыццаг ахуырдзаутӕ. Фыццаг райдыдтон семӕ кусын, уже салдар кусӕм. Фыццаг мӕ нӕ фӕндыдис. Куыддӕр зӕгъын, уырын сывӕллӕттимӕ, уӕддӕр лирфтӕ халын хъӕуы иутӕ, фӕлӕ зӕгъын, бафӕлварын хъӕуы сынӕвӕйы. Ма райдыдтон кусын, мӕй дыууӕ ӕртӕ мӕймӕ тынг райдыдта мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуын. Тем более сывӕллӕттӕ дӕр мӕ бамбӕрстой. Нӕ кӕрӕдзи бамбӕрстон, мӕнӕ куыст дӕр хорз ссыдис. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы дӕсныйады уӕхи ссардтат, нӕ? Фӕнды уӕ дарддӕр дӕр кусын? Тынг нӕ фӕнды дарддӕр. Тем более мӕн ахӕм ӕнтӕзинӕдтӕ куы нтыса, дӕ куыст куы зына, уӕд зӕрдӕ дӕр райы, мӕ фӕнды кусын дарддӕр. Мӕ мадӕн дӕ директор дӕр дын дӕ куы Дӕ хицауад дӕр дын дӕ къух куы амона, куыд ӕм кӕсой, куыд аразмӕ кӕной, Уӕ сывӕллӕттӕ кӕцы кары сывӕллӕттӕ сты? Стӕй зӕгъӕм, кӕд уыл сты, зӕгъӕм, цыппӕрдӕс азы онг, уӕд сӕ ӕнцонтӕй, ӕвӕццӕгӕн, нал ауадздзыстут дарддӕр. Ну, махӕн куыд у музыкалон скъола, салдарозджы хъуамӕ фӕхуыр кӕнай ӕмӕ дын дӕттынч гӕххӕтт, ома фӕдӕсы скъола. Ма кӕй бирӕтӕ фӕфӕнды дарддӕр дӕр баззайын, ма дарддӕр сӕвӕнч кусынч. Уӕд ма фӕнды уӕхи къорд байгом кӕнын, уӕхи къорд саразын? Уый та Зын у ирын къорд дарын афтӕ. Ирыстоны бирӕ къордтӕ и. Цӕй нырма хи райдыдтат ӕмӕ фидӕны фӕндаг йӕхи вдис, цард йӕхи вдисдзӕн ӕмӕ мӕ гӕсгӕ бафӕнддзӕн уӕхи къорд дӕр байгом Ма ой дӕр хицауадимӕ дзӕбӕх кусӕм, нӕ зӕрдӕмӕ сӕ музыкалон скъола уӕддӕр уым дӕр хокъумӕ чидӕр куса, афтӕ иуылдӕр сӕхи къордтӕ куы гом кӕной, уӕд ма скъолаты чи кусдзӕнис, музыкалон скъолаты. Чермен Мальвина, ис ахӕм ирон ӕмбисонд, зӕгъгӕ, дам, куыстӕн йӕ райдиан сындз, йӕ кӕрон сой. Йе рвӕццӕгӕн ой сымахмӕ хауы, нӕ? Ӕрзӕуот. Йӕ суйтӕ махмӕ ӕрхаудтой, Дарддӕр куы цӕуат, афтӕ ноджы фылдӕр уыдзысты, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг, стыр бузныг. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй ӕмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ноджы фылдӕр уӕлахизтимӕ. Бузныг, уӕ сӕрӕнбон бирӕ хӕрзӕхсӕв. Махӕн та ахӕм уыд нӕ абоны изӕр, фӕлӕ ма иу хъусынгӕнинаг Керылады дӕуӕн радзурон. Бафиппайдтай, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ шофыртӕн се рлӕууӕн бынӕттӕ куы бацахсынц, уӕд куыд райдайынц тыхсын, уый. Ахӕм тыхст уыдысты Норвегийы иу горӕты цӕрджытӕ дӕр. Куыдӕй? Радзурдзынӕн ӕй. Фыццаг рӕстӕг мӕсты кодтой, Чайкӕимӕ хӕдтулгӕты лӕууӕн бынӕттӕ кӕй дих кодтой, уый. Фӕлӕ йӕ фӕстӕдӕр бамбӕрстой, маргъ йӕхицӕн уыцы бынат хуымӕтӕджы кӕй нӕ равзӕрста. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы скодта ахстон. Гъемӕ хъахъхъӕнинаг мӕргъты мыггаг кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ сын горӕты цӕрджытӕ фӕтӕригъӕд кодтой ӕмӕ сын сӕрмагонд лӕууӕн бынат сарӕзтой. Диссаджы цымыдисаг хабар Аида. Тынг ӕрхъуыдыджын разындысты. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах та, сымахӕн та мах зӕгъӕм, хӕрзизӕр уӕд уӕ райсом, уӕ абонӕй хуыздӕр уӕд. Арфӕйаг хъуыддӕгтӕ ӕфтӕнт уӕ къухы ӕмӕ та уын зӕгъӕм нӕ ног фембӕлдмӕ.